Bilten nouvel pour sa Mardi le 16 Zilyet. Bonswar tou dimoun. Nou demar bilten avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, Dokter Kenneth Henriette, ki'n deza ansarz Lopital Sesel e ki tou dernyerman ti direkter medikal kot klinik prive AMSA, in mor apre en kourt maladi. Prezidan Wavel Ramkalawan in fer en rankont avek tou bann responsab dan servis lasante pour rekonnet zot travay e osi pour idantifye e rod solisyon pour bann defayans. Lakour Mazistra in donn detay son rapor lo lanket disparisyon Alberto Anta ek Rodney Payet, de solda raporte perdi dan lanmer andeor Assomption an Oktob 2018. Touzour dan nouvel, Speaker Lasanble Nasyonal in fer son par dan Wheelchair Challenge ozordi, an solidarite avek bann dimoun ki servi wheelchair. Komisyon Eleksyon in fer son dernyen rankont dan rezyon Sid yer apremidi, e sa ti Anse Royale. Nou aprezan al lo bann detay. Dokter Kenneth Henriette, ki pour plizyer lannen in okip diferan responsabilite kot Minister Lasante e in deza ansarz Lopital Sesel e ti spesyalize dan lanestezi ek swen medikal dirzans, in mor bomaten. Aze 56 an, Dokter Henriette ti zwenn servis prive an 2022, kot in direkter Victoria Health Clinic, e lannen pase i ti zwenn klinik AMSA konman direkter medikal. In mor apre en kourt maladi. Apre ki'n etidye lamedsin Cuba pour preski 7 an, parkour Dokter Kenneth Henriette avek Minister Lasante ti konmans an 1996, kot pour 3 an in en zofisye medikal senior. Apre sa, in okip plizyer lezot pozisyon dan sa minister, kot in ansarz servis dirzans e in osi zofisye medikal an sef kot Lopital Sesel. Ant 2017 a 2022, Dokter Henriette ti direkter Lopital Sesel. An 2022, Dokter Henriette ti kit Minister Lasante pour al dan servis prive, kot pour en an i ti direkter Victoria Health Clinic. Le 1er Me lannen pase, Dokter Henriette ti zwenn klinik AMSA konman son direkter medikal. Dokter Henriette in osi etidye lamedsin La Réunion. Son spesyalite sete lanestezi e servis medikal dirzans. Pandan son karyer, Dokter Henriette in osi etidye lezot domenn tel ki zestyon lopital e servis lasante. AMSA in dekrir Dokter Henriette konman en dimoun ki ti annan bokou konpasyon e ki ti antyerman devoue anver lasante e byennet lakominote Seselwa. Sa klinik in dir ki Dokter Henriette ti plis ki en profesyonnel medikal, i ti en dirizan vizyoner e en lenspirasyon pour tou bann ki ti annan sa privilez pour konn li, e ki son kontribisyon pou kontinyen annan en lenpak pozitiv lo AMSA e lo peyzaz medikal Sesel pour plizyer zenerasyon. Dokter Henriette i sorti dan en fanmir senk zanfan, i annan en frer zimo e in grandi Hermitage. E SBC i prezant son kondoleans fanmir, zanmi e koleg Dokter Henriette. E swivan lanmor Dokter Henriette, Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz kondoleans pour fanmir e zanmi Dokter Henriette. Prezidan i dir ki Dokter Henriette ti enn bann gran dokter remarkab Sesel. Pandan son karyer profesyonnel konman dokter, in fer en kontribisyon imans dan sekter lasante, in desarz son responsabilite avek bokou profesyonnalizm e pli gran swen. Prezidan i termin son mesaz an dizan ki servis ki Dokter Henriette in rann Seselwa pou reste en vre leritaz ki in kit deryer. Prezidan Ramkalawan in prezid en meeting avek bann o zofisye Minister Lasante ek Lazans Swen Lasante. Sa rankont ti deroul kot headquarters Minister Lasante kot Lopital Sesel. E bann partisipan dan sa rankont ti enkli Minis Peggy Vidot, Sekreter Prensipal, Sef Egzekitif, Chairman Board Swen Lasante, osi byen ki bann zofisye ansarz tou departman e servis ki Minister Lasante i ofer. Lobzektif sa rankont sete pour idantifye bann diferan size enportan e ki aksyon ki kapab pran pour adres zot imedyatman. Meeting ti alors en loportinite pour reprezantan bann diferan departman e seksyon met devan bann defi e idantifye landrwa dan sekter lasante kot i annan retar dan servis e ki bezwen sipor e lentervansyon adisyonnel. Teknisyen e managers ti lev plizyer size an kontan en mank mendev, prosedir pour aste sa ki servis lasante i bezwen, ki pran en kantite letan, bezwen pour formasyon spesyalize pour bann profesyonnel lasante, lekipman e pyes ki servis lasante i bezwen, koordinasyon ant minister ek lazans lasante e renovasyon serten landrwa dan detrwa departman. Prezidan Wavel Ramkalawan in eksprim son lapresyasyon e admirasyon pour tou bann profesyonnel e staff Minister Lasante, zot kouraz ek zot determinasyon e in rekonnet zot zefor malgre sa kantite defi ki zot fer fas avek. In dir ki kritik i kapab parfwa afekte moral, me i osi en loportinite pour permet servis lasante rod fason pour egzamin pli bon fason fer. Swivan sa rankont yer, en kalandriye plan daksyon in etabli pour akonpli bann diferan latas ki'n propoze. Lakour Mazistra in anvoy son rapor kot Lakour Siprem pour ki i fer lord ki Civil Status i kapab deklar Alberto Anta ek Rodney Payet mor. Anta ek Payet in de solda prezime mor apre ki zot ti swadizan perdi dan lanmer andeor lakot Assomption le 8 Oktob 2018. Avek sa rapor, fanmir sa de zonm i dir ki zot in ganny larepons pour serten zot kestyon, me pa tou. Dapre son soumisyon, Sef Mazistra Andy Asba in dir ki plizyer temwen in vin devan sa lakour pour donn levidans. Parmi, in de zofisye militer Sesel ki ti baze lo zil Assomption zour sa lensidan, en zofisye militer Endyen ki ti lo zil li osi, de zofisye lapolis ki ti pe fer lanket dan sa ka, en zofisye militer ki ti ansarz pour sa resers, e en lot ki ti ansarz sa komisyon ki ti'n formen pour fer lanket dan sa ka pour Lafors Defans. An gro, Sef Mazistra Asba in dir ki pa krwar levidans sa de zofisye Lafors Defans ki ti lo zil sa letan, kot zot dir zot pa'n fer okenn konplo pour rakont menm zistwar. Ladan, in annan sa staff serzan ki ti ansarz bann solda lo Assomption sa letan. Dapre levidans, sa solda in donn plizyer versyon lo levennman sa zour, e a en pwen ti dir ki ti vwar sa de zonm, Alberto Anta ek Rodney Payet, dan delo andeor lakot sa zil an detres, e ler sa de solda ti'n perdi, i ti koz avek sa lot zofisye pour enstri li lo kwa ki pou dir. Pli tar i ti sanz sa versyon pour dir ki ti anba presyon ler i ti dir sa. Sa lot zofisye, li in dir ki a tou pri in rakont sa ki i ti vwar, ki sa de solda pa ti an detres e ti'n vir ledo avek lans. Ki sa katyer maron kot zot ti lo la ti drive e ti al pli lwen. Sa zofisye Endyen li, i ti dir ki ti rapel ki ti annan en katyer maron de trwa zour avan sa lensidan e apre pa ti la. Me in osi dir ki li ti vwar sa de zonm dan lanmer pe debat e pe rod led e non pa lo okenn katyer maron. Dapre sa lanket, i paret ki sa de solda Anta ek Payet ti al lapes lo kek katyer maron, zot ti an detres, e la bato IDC ki lo sa zil in ganny problenm masin, gard lakot, lafors aeryen ek SIF ki baze Aldabra in ganny alerte, lasistans sorti Aldabra ti arive, zot osi zot ti ganny serten problenm masin. Apre reparasyon, zot in fer resers pour en pe letan, me pa'n vwar sa de solda. Avyon IDC e lafors aeryen osi pa'n trouv zot. Tou bann temwen dan sa ka in dir ki depi sa zour ziska prezan, zot pa'n zanmen trouv ouswa tann sa de dimoun. La lakour in dir ki i dekwa pour li prezimen ki sa de zonm in mor. Pour note, Alberto Anta li ti lo sa zil dan kad progranm Lafors Defans pour sekir sa rezyon kont piratri e lezot krim lo lanmer, e Rodney Payet li, i ti'n ganny anvoye lo sa zil pour deservi dezyenm morso son detention pour en lofans ki ti'n komet konman en zofisye militer, e premye morso sa santans ti maye lo kan Belo. Mon satisfe ki sa ziz in byen, in fer son travay byen, byen koze. Nou konn laverite. Larme in manti. E zot ankor pe manti, zot pe kasyet, zot pa le dir ki'n arive ek sa bann malad, ek sa de marmay Alberto ek Rodney. Dir nou fran, kwa nou pe espere nou, nou anvi en closure. Mannyer ki zot pe fer la, nou napa en closure, ni mwan, ni manman Alberto, nou ankor dan dout, nou anvi konnen, ou konpran? Rodney ek Alberto ti Lasonpsyon, zot in pran, zot in donn mwan son en telefonn avek son laptop, son bann keksoz ki mon pe rode, oli. Zot ti fer en zonm vin koz ek mwan kot Coast Guard. Sa zonm ti tap son lanmen lo latab, ti dir mwan, si nou pe rod larzan, larzan i annan, nou ava ganny en kantite. Nou pa le larzan nou. Ou konpran, nou le Rodney ek Alberto, sa ki nou pe rode. Nou soufer, nou, toulezour mon soufer akoz mon piti. Mon piti, mon sorti depi pti laba ziska la. Ozordi mon malad, mon ti a voudre mon piti pe sonny mwan. An Oktob i a fer 6 an mon pe plere pour mon piti. E mon pe plere toulezour pour mon piti. Lapriyer mon pe fer tou pour mon piti. Zot in koz tro bokou lalang, cover up tro bokou. Ozordi ler mon'n fini la kot lakour, mazistra in fer en bon travay. In nobou trouve osi kote bann laverite i vini. Sa de dimoun, zot pa'n anvi ed mon garson avek Rodney ler nou lanmer pe dan distress. Zot pa'n anvi. Anyway, i annan en Bondye anler. Mon swet zot bonn sans. I fer mal pour en manman ki ou piti ti pe travay pour ed ou, ozordi ou napa. Menm si pe dir mon konpansasyon, i pa lavi mon piti, mon piti ti la. Ou konpran? Prezan sa ki'n fer son fot, li at large, oke. Mon piti li'n fini ale. Enn fwa ki Lakour Siprenm i ordonnen ki Civil Status i deklar sa de ansyen solda mor, lafanmir pou kapab al fer le neseser avek Lafors Defans pour okenn benefis. Bomaten, Speaker Lasanble Roger Mancienne ti ariv dan lasal Lasanble Nasyonal dan en wheelchair. In fer sa a lenvitasyon group Ramp Up Rise Up, an solidarite avek bann dimoun ki annan dezabilite e ki servi wheelchair pour deplase. Serten manm sa group ti osi asiste sesyon Lasanble Nasyonal. Pour konmanse, mon pa ti tro sir lenportans laktivite, me apre mon'n realiz son sinifikasyon senbolik. Met ou lekor dan plas en dimoun avek dezabilite. E sa tournen ki mon'n fer dan wheelchair dan batiman e apre anler dan mon biro, in sa zes ki'n permet mwan reflesir direkteman lo kisisa ki dimoun avek dezabilite i bezwen pour zot ganny zot drwa konman endividi e konman sitwayen. Donk, mon krwar in en aktivite enportan e mon le remersye tou bann manm ki'n asiste e tou bann manm ki enplike dan travay avek dimoun ki annan dezabilite e lorganizasyon ki annan sa bann manda. I en lokazyon pour nou war fasilite ki nou, nou met a dispozisyon dimoun avek dezabilite, me selman i osi en lokazyon pour nou mazinen ki mannyer nou pou ede fer zot realiz zot drwa. E i annan de keksoz enportan. Enn, se sa akse avek dezabilite, me dezyenm, se osi akse avek loportinite travay e loportinite dan lasosyete. So, mon kontan lo sa lokazyon pour demann sipor tou manm Lasanble e piblik pour nou kontinyen avek sa zefor pour nou realiz sa lobzektif, anmenn tou drwa bann dimoun avek dezabilite. E Speaker Mancienne in fek retourn dan pei apre en labsans 2 semenn. I ti'n al asiste de rankont. Premye, Forum Parlmanter SADC ki prezidan, e dezyenm, rankont Komite Lasosyasyon Parlmanter Commonwealth konman manm pour group Les Lafrik. Lo kote group parlmanter SADC, i dir ki zot in reisi met an plas en striktir tre enportan pour transform sa group parlmanter SADC konman en parlman rezyonal pour Sid Lafrik. Msye Mancienne i dir ki sa i en lobzektif sa group pour plis ki 10 an e ki pou fer zot vin egal avek lezot rezyon Lafrik, Nor, Les e Was, ki deza annan zot parlman rezyonal. I azoute ki i osi enportan pour parlman Sesel ki zwe en rol aktiv dan rezyon SADC. Bann etidyan lalwa ki pe pey zot letid zot menm kot Liniversite Sesel, UNISE, pa devret vwar okenn logmantasyon dan kou zot letid. Vis Sanselye UNICE, Joël Perrault, akonpannyen par Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ki ti donn sa larepons bomaten dan Lasanble Nasyonal. I azoute ki i en malantandi ki sa bann etidyan in ganny en invoice dan ki i annan en logmantasyon. Se dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ki'n anmenn sa kestyon logmantasyon dan Lasanble Nasyonal. Premyerman, les mwan enform Lasanble ki Legzekitif ek Sena UNICE ti pran en desizyon o komansman lannen pour ogmant tou course fees apartir lannen akademik 2024-2025. Sa pa aplik zis pour bann etidyan ki pe fer letid lalwa. I osi enportan note ki sa desizyon pa aplik pour bann etidyan ki pe deza etidye UNICE aktyelman, me plito pour bann ki pou komans zot letid an 2024. Sepandan, nou'n remarke ki letan invoice in ganny anvoye, nou bann etidyan ki pe etidye avek nou aktyelman, spesifikman bann ki self-fund, zot in osi resevwar invoice avek logmantasyon fees. Bann etidyan depi semenn pase in enform UNICE akoz i annan en bon relasyon ant nou bann etidyan ek lenstitisyon. Letan zot in resevwar zot invoice, i annan ki'n apros nou bann travayer Student Services, zot lecturers, zot head of department e zot dean. Depi ki zot in fer sa, nou pe rektifye sa sitiasyon. Mon anvi azoute, Mr Speaker, ki nou bann etidyan ki self-fund pa sipoze war en sanzman dan kou zot letid. Eski i annan move zerans kot Liniversite Sesel ki pe fer ki bann course fees e bann larzan ki liniversite i bezwen anmase i bezwen ogmante? Mon konfidan e gouvernman i konfidan ki Liniversite Sesel i dan bon lanmen. E Liniversite Sesel pe fer tou sa ki kapab pour li anmenn en bon training, formasyon dan sa pei. Fodre ki osi tou dimoun i rekonnet sa, ki liniversite pe fer en kantite keksoz, e annou pa met okenn dout dan lespri okenn etidyan ki i annan move lentansyon ouswa move planifikasyon ki pe arive. Mon anvi azoute ki ler sa kou pou'n monte, se gouvernman finalman ki pou abzorb sa kou. Prosedir pour bann nouvo aplikan rantre dan Lakademi Maritim Sesel i reste parey, menm si sa lakademi in aprezan sorti anba Minister Ledikasyon e al anba Minister Lapes ek Lekonomi Ble. Se Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ki'n dir sa letan i ti pe reponn kestyon manm Lasanble Nasyonal pour Plaisance, Richard Labrosse, bomaten. MNA Labrosse ti osi anvi konnen si sa sanzman pou annan lenpak lo nivo kalite letid. Desizyon gouvernman pour bouz Lakademi Maritim anba Minister Lapes e Lekonomi Ble i en desizyon kot gouvernman in mazinen ki sa lakademi ava kapab pli byen ganny ankadre anba nou minister, sirtou an term sipor avek lendistri lo nivo nasyonal e enternasyonal, e osi sipor avek Minister Lapes li menm. An realite, Minister Lapes in annan bokou plis lyen dan lepase, bann lyen pros avek sa lenstitisyon, e nou konvenki ki pli byen kapab kontribye pour met nou lakademi azour avek nouvo devlopman dan lendistri. Dan sa lespri, Mr Speaker, e avek sa lobzektif antet, keksoz in konmans bouze byen boner. Depi konmansman lannen, nou'n angaze pour konplet sa tranzisyon administratif sorti anba Minister Ledikasyon pour lakademi fonksyonn efektivman anba Minister Lapes e Lekonomi Ble. Apard enn de pti challenge lye avek management nou personnel e nou finans, nou'n kapab dir ki tou pe aprezan mars byen. Enn bann premye keksoz ki nou'n dekouver, se ki nou bezwen update e moderniz nou bann progranm letid. Nou ti bezwen fer sa progranm vin pli relevan avek, enn, sa ki lendistri lokal pe demande, de, sa ki bann etidyan lakademi zot menm pe demande, e trwa, sa ki bann anplwayer enternasyonal pe reklanmen. Enn bann legzanp, Mr Speaker, ki mon kapab donn zot, se ki bokou zenn pe rod bann short courses ki kapab donn zot en baz, sa baz basic, parey nou dir, pour zot antre dan lanplwa. Pa zis bann zenn, me osi plizyer dimoun dan lendistri maritim ki napa okenn training e konmela depi deplizanpli, zot ganny demande pour annan bann konpetans de baz pour zot kapab fer zot travay lo lanmer, tel ki konpetans dan mekanik, dan firefighting, dan safety at sea, radyo, etcetera. Tousala se bann domenn ki nou'n remarke ki bann zenn e bann mature students pe demande e nou pe reponn a sa demann. Avek nou bann partner lokal e enternasyonal, nou pe met nou pare pour anmenn nou bann etidyan pli devan. Nou annan nou partner tradisyonnel ki asiste nou dan bann domenn navigasyon, e sa se SYNEC ki baze Sri Lanka. De mwan pase, nou'n kapab, avek bokou lafyerte, konplet graduation pour nef zenn zofisye Seselwa ki pe aprezan devlop zot bann konesans e leksperyans e konpetans lo bann tanker. Nou bi sete pour fer sir ki zot diplonm i ganny rekonnet a en nivo bokou pli larz e ki zot kapab navige dan domenn enternasyonal. E sa pe byen avanse, Mr Speaker. Nou pe devlop nou relasyon korperasyon e lesanz avek Antwerp Maritime Academy depi sa lannen. E deza bann responsab sa lenstitisyon, ki enn bann pli enportan dan sa domenn dan lemonn, zot in fer zot premye vizit Sesel e resaman en group ansenyan nou Lakademi Maritim in osi al Antwerp pour esanz konesans e partaz bann fasilite, bann progranm letid. E enn bann lobzektif pli enportan pour lemoman, pour nou demare, se pour ofer bann loportinite devlopman e upskilling nou bann ansenyan Lakademi Maritim Sesel. E nou lobzektif se pour fer SMA vin sa premye lenstitisyon pos-segonder dan nou pei. Lekol vreman pe ganny bokou plis aplikan ki zanmen zot in deza gannyen. Konmsi repitasyon Lakademi Maritim pe deza ogmante e pe deza ganny rekonnet parmi dan domenn lansennyman Sesel. E parey tou bann sant profesyonnel ek SARS, prosedir seleksyon ek admisyon i ganny gide par Minister Ledikasyon. Se zot ki fer travay, savedir tou prosedir seleksyon, admisyon bann aplikan i reste parey. Lasanble in aprouv prensip e merit zeneral prozedlwa Lotorite Lavyasyon Sivil apremidi. Sa prozedlwa i annan pour bi separ striktir Lotorite Lavyasyon Sivil avek loperasyon ek servis sa lotorite lo erport. Plis detay lo sa size dan en prosen bilten. Manm piblik i annan ziska Vandredi pour fer zot bann propozisyon ouswa rekomandasyon lo bann lamannman ki pe ganny propoze dan lalwa eleksyon avek Komisyon Eleksyon. Sa i la ki sa seri rankont rezyonal ki ti pe fer pour ganny lopinyon piblik in konplete. Dernyen rankont ti fer yer apremidi pour bann zabitan dan rezyon Sid, kot apepre 13 dimoun ti partisipe. Anmezir ki Komisyon Eleksyon i eksplik bann lamannman ki zot pe propoze dan lalwa eleksyon, bann ki ti prezan ti demann kestyon e rod leklersisman. Parmi bann kestyon e konsern ki zot in anmenn devan, se bann zenn ki pou ganny 18 an de trwa mwan avan eleksyon ki pa'n kapab anrezistre akoz peryod lanrezistreman in fermen. Ki Komisyon pe dir par sa, i pe demande ki en addendum i ganny azoute avek rezis. Ki nou pe dir, nou pe fer sa avek lefe pour pli kantite dimoun posib i kapab partisip dan eleksyon. Alors nou pe dir sa lalis la, i pou kontenir bann manrmay ki sipoze ganny 18 an zour eleksyon. Selman sa i pou annan en louvraz ki pou ganny fer, pour met dan medya, pour edik dimoun, etsetera. Apre, pou annan en serten letan, boner nou ti dir letan eleksyon i anonse, lalis i fermen, savedir sa bann manrmay, zot pou bezwen fer sir pour dir avan sa cut-off date ki nou'n donn zot la, zot in vin kot nou, zot in vin anrezistre, e nou, nou'n fini fer verifikasyon akoz i en gran prosedir ki fer ki ler ou ganny 18 an, la ou kapab vote zour eleksyon li menm. Mon dakor avek zot 3 mwan ki ou bezwen pour anrezistre, me akoz sa pa kapab ganny fer, menm si sa dimoun i aletranze? Akoz i en Seselwa li. E konmela kot nou'n arive, nou bann sistenm nimerik, nou sipoze kapab handle sa bann keksoz. Akoz nou still pe carry on ek en sistenm ki nou pe anpes serten dimoun, nou pe deny serten dimoun zot drwa pour zot egzers zot drwa vote, me akoz pa kapab fer sa aletranze? Si i annan ou 2000 dimoun Londres ki i anvi anrezistre, nou anmenn sa sistenm anrezistrasyon Londres. Mon mazinen i kout nou en kantite an term resours. Prezan ou kapab dir mwan, be resours, rode. Be kot nou pou rode? Nou rod avek Leta. Si Leta i dir ou napa resours, ou pa kapab fer nanryen. Me menm sistenm i aplike pour bann zafer vot an deor pei. Si ou'n anrezistre, nou anmenn stasyon vote kot ou, Londres, then ou vote Londres. E ou konnen i annan en kantite pei Lafrik kot i pe fer sa pour son diaspora. I annan bann pei parey Kenya, i annan DRC Congo, in fer sa. I pa'n tro en gran sikse, me selman in esey fer. Sid Afrik fek fer li osi. E la Rwanda osi pe esey fer parey. Me la pli gran demokrasi dan lemonn, Lenn i pa fer sa li. Lenn i dir ou en pti pe parey nou sistenm Sesel kot nou ete. I dir ou pour dir, wi, nou met fasilite a ou dispozisyon, me selman nou pa anpes ou vote non. Ou annan tou drwa pour vote. Me selman ou bezwen desann Sesel pour vote. Apre sa rankont, Sef Egzekitif Komisyon Elektoral, Manuela Amesbury, ti koz lo fason ki zot in war sa seri rankont rezyonal in deroule. Dabor, Komisyon i satisfe pour dir in kapab al dan tou rezyon, pour li kapab fer meeting, pour li kapab gather pli kantite lopinyon dimoun posib. Nou'n war pour dir sa turnout i pa parey ki nou ti pe antisipe. Me selman nou pran li pour ki dimoun i konpran ki nou pe met devan, akoz avan nou'n vin konsilte dimoun, nou ti'n fini pibliy tou sa bann rekomandasyon lo nou website, nou ti'n fini met lo nou bann social media pages, alors dan nou latet nou pran li ki dimoun i konpran, e zot napa okenn lobzeksyon, e zot pa bezwen plis klarifikasyon lo la. Selman ki mon ti a kontan mansyonnen, se ki nou annan ziska le 19 Zilyet, kot tou dimoun ki santi annan okenn feedback, i anvi anvoy kot Komisyon, la nou'n display sa email address, kot zot kapab anvoye, akoz sa pou donn nou ase letan pour nou kapab compile tou bann propozisyon, bann rekomandasyon ki nou gannyen, apre pour nou fer nou rapor. I pou reste en lot meeting prezan kot nou bezwen al kot nou main stakeholder, e sa se political parties. Kot la nou pou zwenn avek zot pour nou remet devan zot kwa ki'n ganny diskite e lopinyon piblik lo kwa ki'n ganny diskite. La prezan nou bezwen travay avek Lofis Attorney Zeneral pour nou finalis tou sa ki nou pou anvoy kot li, pour nou prezant avek zot, apre pour al devan Cabinet of Ministers. Zis pour fer rapel, sa rankont in fer avek bann parti politik, reprezantan diferan medya, bann lorganizasyon non-gouvernmantal e dan bann rezyon lo Mahé, Praslin ek La Digue. Konsey Minis in donn laprouvasyon pour ki en komite i ganny etabli pour kordin sekirite teknolozi elektronik lo nivo nasyonal e anpes krim teknolozi elektronik. Konsey Minis ti donn son laprouvasyon pour sa komite nasyonal semenn pase e Vis Prezidan Ahmed Afif in dir sa komite pou ganny etabli avek led partner enternasyonal. In azoute ki sa komite i komansman en pli gran letap pour anmenn bann sistenm sekirite teknolozi elektronik lo en pli o nivo. Labank Santral, par egzanp, i annan son sekirite pour li. Bann labank komersyal ki prive, an grann parti, zot annan zot sekirite pour zot. Lotorite airport, i en lotorite gouvernman, me selman i annan son sekirite pour li. PUC, i annan son sekirite pour li, lo son rezo. E nou tou larestan dimoun dan sekter prive, se ta ki fer son prop laranzman firewall ek sekirite. Me napa en dimoun ki pe regard odela tousala, ki pe dir, par egzanp, be mwan mon bezwen fer sir, konman en lotorite Seselwa, pour dir tou sa bann dimoun ki pe met sekirite, zot annan sa standar neseser. Gouvernman li i a fer pour li, nou annan DICT par egzanp, ki li ki okip tou bann rezo gouvernman. Li i met son standar pour li. Me mwan, mon en travayer gouvernman, mon santi pour dir mon rezo i proteze. Be mon labank, lekel pe mon kont. E petet gouvernman osi, ler i pe fer peyman ek kontrakter, i pe al dan bann sistenm banker ki prive. Kot i konnen si en dimoun i atake, i met sa ater, gouvernman osi paralize. Alor, ou bezwen en dimoun ki par lao tousala, ki kapab etabli pour dir dan sa pei, nou annan en standar ki bokou pli o, ki osi o ki neseser, baze lo teknolozi bann hackers ozordi. E nou bezwen pe swiv zot. E pour fer sa ozordi, napa en lezislasyon Sesel ki kree okenn lotorite ki annan sa pouvwar sipervizyon. Par egzanp, anba Telecoms Act, Seychelles Communication Regulatory Authority, ki ganny formen anba sa lalwa kominikasyon, i pa donn personn sa pouvwar pour fer sa kalite sipervizyon. E nou napa, malgre nou annan en Cyber Security Act, li osi ki fer sir pour dir i annan sekirite, me i pa donn pouvwar personn pour annan sa kalite sipervizyon. E i en domenn ki pe evolye tre vit. Alor, ki nou fer pandan ki nou pe atann ki nou annan sa lorganizasyon ki fer sa, nou met en komite. En komite dimoun teknik ki dan plizyer departman, ki kapab enkli bann dimoun ki pe regard keksoz dan sekter prive osi, pour nou zwenn ansanm, koz en sel langaz e koz ki mannyer nou pou protez pei kont bann cyber threats. E sa bann dimoun ki pou fer sa, se bann dimoun ki annan leksperyans dan cyber security. Limanite i depann lo lanvironnman lamarin e li, a son tour, i bezwen limanite. Sa i remark Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, a lokazyon Lazournen Lekonomi Ble ki tonm demen. E tenm sa lazournen i Imen ek Losean, en relasyon dirab e senbolik. Minis Ferrari in dir ki sa lannen, lentansyon se pour met lanfaz lo sa kantite laspe pozitiv ki annan lo relasyon ant imen ek losean. Losean, Minis in fer remarke, i leker nou nasyon, i donn nou manze, lanplwa e en lenspirasyon san lafen. E Minis Ferrari demann dimoun pour pran sa loportinite pour rekonekte avek zesyon dirab nou losean, an partikilye an servan resours nou losean ki pa pou met en lafen rapid nou biodiversite. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radogonde, in prezid en rankont virtyel Komisyon Losean Endyen dan son kapasite konman Prezidan Konsey sa lorganizasyon rezyonal. Sa rankont in organize pour elekte en nouvo Sekreter Zeneral Komisyon Losean Endyen. E sa nouvo Sekreter Zeneral i Minis Malgas pour Lendistriyalizasyon, Komers e Konsomasyon, Edgard Razafindravahy. Eleksyon Sekreter Zeneral COI i fer dapre bann prensip sa ki zot apel Lakor de Victoria. Sa lakor i egzize ki i annan en rotasyon lo sa pos Sekreter Zeneral. E sa voyaz i tour Madagaskar pour pran sarz sa lorganizasyon rezyonal. Minis pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Rose-Marie Hoareau, in diriz en delegasyon kot senkyenm forum ant Lasin ek bann pei Afriken. Sa miting ti deroul dan provens Guangdong semenn pase. E Minis Hoareau ti akonpannyen par son sekreter prensipal, osi byen ki ladministrater distrik La Digue ek ladministrater distrik Baie Ste Anne Praslin. Minis Hoareau ti adres sa rankont kot i ti met lanfaz lo sa relasyon ki dat depi byen lontan ant Lasin ek Sesel. I ti dir ki Sesel in benefisye en kantite atraver sa korperasyon avek Lasin. An plis ki sa, Minis Hoareau in met lanfaz lo lenportans pour prezerv e ranforsi lyen kiltirel ant Sesel ek Lasin. In dir ki se sa ki kree lape e prosperite ant nou nasyon. Dan News Extra tanto, i annan Minister Lakiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman ansanm avek lezot partner ki pou donn leklersisman lo bann demars ki pe ganny fer pour bann bazardye pandan letan ki bazar Sir Selwyn Selwyn-Clarke pou fermen tanporerman. Mersi pour ki'n swiv bilten aswar. Pas en sware agreab. Bonswar.